אשרי האיש אשר לא הלך בעצת רשעים ובדרך חטאים לא עמד ובמושב לצים לא ישב כי בתורת אדוני חפצו ובתורתו יהגה יומם ולילה והיה כעץ שתול על פלגי מים אשר פריו ייתן בעיתו ועלה ולא ייבול וכל אשר יעשה יצליח לא כן הרשעים כי אם כמוץ אשר תדפנו רוח על כן לא יקומו רשעים במשפט וחטאים בעד הצדיקים כי יודע